Tini chwng Silasori tei Borbil tei Elmara tinta bisino twiwi chwng aroni jen jen chini youth tei Tipra Motha tei chwng TWF ni leader no twiwi achukha tei chairman member twi chwng achuklaikha. Chini coming VC election o chwng jekhe phano oro kwplai khainani bagwi hingke chini target tongo chwng Silasori block no chwng jekhe phano Tipra Motha yapha chwng yapharwi bubagra chwng gift rwnai. Tei chwng boni swkang bo just tini ni salo chwng bini swkang Bogachotol, Gorakappa, tei Hajasori, tei Kaptoli, o Suknasori, o pasta bisino twi chwng aro achuk phailaikha. Aro chwng joto manjalaikha, ani joto bisini chairman member phaibaikha, tei leader phaibaikha, tei same oro bo haino phailaikha. O kaham no report, tei chwng tini oro belai kheno hambai ma rwo, chini oro phai manjak phaijak chini agini kwcham chini ex CPM ni tongnai chini kaka Molen, tei chini oro se YTF ni block level secretary Sukiman songno, tei Dudu Phan songno, tei Mudu, Sudu, tei joto oro tongbaio, tei central member rok tongbaio. Chwng kaham no response mankha, tei oro Gopi song tongbaio. Chini mission 2023 plus chini coming VC election o bubagrani semifinal chwng 100% oro kwplai khaiwi chwng gift khainai. Bo chini asa chwng pura puron wngnai, chwng asa khaikhe tini bo pura success. Abagwi chwng coming norok teibo bwskango chwng nuknai, chini o field o chwng bahai khe teibo khai. Jara phai borokno, ekhono jara BJP, CPM আছে, আমরা এখনো তাদের সঙ্গে যোগাযোগ করছি, তারাও আমাদের সঙ্গে আসবে, আমরা সঙ্গে ফোনের মধ্যে যোগাযোগ আছে। এখানে আমরা যারা এখন আছেন তাদেরকে অনুরোধ করছি, আপনারা আসুন, আর যারা যোগাযোগ করছে তাদেরকে আমরা ভেরি সুন আমরা জয়েনিং করব। Thank you tei hambai. Chwng bwskango tei chini bubagrani bisingtwi chwng o thansani marino chwng joto nogo chwng kiphilnai. Abo chwng very soon o mas ni bisingo chwng khaijaknai. O tinta bisi tei plus je atta total tongmani atta. Hambai tini chini Korbuk Central ni chini takhuk Topon tei bini logi rok phaijak chini block ni district ni ongoi chini protekta village ni chairman rok bo phaijak, chini protekta bubagrani warriors rok bo phai sokphaijak tini chini Burakapa under o. Hingke chwng tini pasta bisi Suknasori, Hajasori, Burakapa, Bokachotol, Kaptoli, o pasta mili chwng joto warriors rok, leader rok achuklaijak. Bwskangni chwng je village committee nirbachon, village committee nirbachon paimani sate sate haini hai chini ekdom Bidhan Sabha tongo. O Bidhan Sabha no bahai khe chwng 2023 o chwng BJP ebong CPM, IPFT, Congress, borokno chwng bahai khe porajito khai chwng sorkar gothon khai mano. Abo chini uddesho, abo chini naisingmung. Hingke chwng chini jotesto sara manha, protekta chini warriors rok ebong leadership rok tongo. Chwng phainai bwskang chini village committee je nirbachon, protekta bisi chwng jitinai ebong joy wngnai hinwi chwng kha khlai. Aswkno hambai.